Hastewo Kabangma kami rogono Hachik rogono Tiprasarok tei kahamaningya Kuwani tei manango tei sani tei manango Kok Tripura achaimani simino Umang pilirok nutsang phonobi paimani Jeng simia Kabangma koktuma pirne rok social media rok bahaino O koktuma rok no piri tongo Apun islaipano dadak sedek nukne rokhe Tiprasarok jottono nukbayo Tiprasa amchaikhe lama koroi phirang koroi nungjaknai tei kaham koroi aboni jengjal rok aborokno tei kwbangma thaio lai thangjak bisi rogo lahar ka solaimani sanmung balai rilaimani khadumung tangbatang songsalai phiaba sanmung kwbang sangjak phano manmarile asuk manbaya abagino tabok phano tei ni bial angai jengjal achailaiye tei kaham sani ma tonglaikho hachugo tongnai kamiu tongnai Tiprasa lukurok thangnai 20 May ni salmario Shanti Bazar bakhaksani bising klainai boga phablok ni mansa phaparawa thangai sakbai thang langmani puila Tiprasarok tei maningya angai teisani tei khogi ma tongmani mangphili dadak sidak thangi manaikha Tiprasa Hamkhwrai bedekni Montri tei PGP bedekni Montri takhuk okra borom ganang mochang mebar kumar jomatia dadak sidak beskang teisani tei khogmani nugui khadu jakmani life ni puila langmani puila Tiprasarok no obhaike teisani tei kuwa sanamui khogi manangmano bo belai kheno khadu jakmani hati barsani bisingano CM DM tei kubuni luku samung bedekni adong rokno sawoi a mansa pakamini Tiprasa lukurokno tei kaham mani rine hini kogri bumani phiaba hati barsa laite tei ingkha tabo phano ke khoroksa thangai nainei sikrikhu a Tiprasarokno tei rina bagui phia leri phano dadak sidak Tiprasarok teisani tei hamya manangai ma tongmani kuwani tei hamya nangai ma tongmani mangphre nugui sakbai thangno kha khamani kok samani chini koktuma thunai roni baskango khanai naidi Montri khanai naidi mochang Montri tam samani boga blog ni andaro mansaba para oro praine tini riang ni boroni tongo bostioro pre 100 poribar tongo obani puilla ani nije mokolbai ang nukha joro nini tini borodok bakal tui nungnai tui nini drain ni borok khogma tong balai wanama singsa balai lasima singsa ang hese minister ang nije balai dukho nangkha ang tribal welfare minister sebagui plus PGT department wani under togo ang tini ani nije balai dukhongka ang DM no sanai plus even ang tini mukhyamantri chief minister ang sanai jate o parago immediately hapta ase bisingono jate aro kolkainang thu abang sanai DM no sanai te tini even mukhyamantri nang tini saing thang sainai omhai je পরিস্থিতি ang nukha ang je tin nugui gari bathagui ang manaikha balai wana masingsa ekta omhai rok jate tini tabok o seasono besiba tini rog sukungo tangbai tini diarrhea malaria kaphago tini obo seasono tabo wati phainai wati pheken kono tui borni ব্যবস্থা kori nungani ব্যবস্থা kori abo bangin tin bor kabang parrogo omai malaria anti kaphai thei tongo abo tini ang bastop ang je mokol bai nukha abale wana masingsa boni bagi ang health minister ang chati ognai ang test khainai or parau baklai within 1 week sapta he bisingo ang test khainai to ro call kaina bagi hambai yagulo chini koktuma naitu mungo saimanjakha mansapha kami amchayo phirang bahaino thangjak nei phiaba watei nokbaro hongke bufang wafang bai thangma bai phirang rok asu thangthaya salsa thangke hati barsa phaikhe talsa phaya abhaikeno kwbangma Tiprasa amchayo phirang phaya ni haino mansapha kami bahaino phirang phaya phiaba amchaini lukurokno deep tubewell kai tei khandinani tangbo naharjak tongo DWS ni hinibo koktuma saimanjakha haipano tabok segra kahamke teiri maniani bagai khadulaijak amchaini lukurokbo afro dadak sidak chini koktuma thumnai no sawi khanar mani tei nei jengjal
tei kuwa khuriti manungmani tongmung rokno kosto hatong kusuma saplai rong manhlai jang kesu gamong nahle halai o watoi phela watoi manang ja nukhung ja sai nung khai karen bo tongo kore disa salha to samai kore ayon tongo khwa watoi phela ba karen kore ধরো অগানে গিনি নি যে গো সরকারি দপ্তর কো থানি সাইকা কমনি লুকা sai karen lineman dok phai sanam phago ar khwa samai lai kore thanga তৈনি ব্যাপারে বড় সাকা tuibo saplai phene na phajja manja kosto tabuk borot tu inung norok ina I kuwani tui manung tui manja tui nai sinala iha kai ni halai saldu dubo tui nai sinani busu poribar tongoro Sintia lai sojo poribar doi. Oh, 16 poribar. yang ke solo poribar yang busu poribar Siang asi poribar total khai. তুইকে অরন দন নর Ini manang asong. Tui te hoiba malang ja. ইকরে তিন না Tui kroi. Nukhungi sai malang tui. কারণ রক্ত তং Eh, কারণ রক karen lai tong. Karen bo lain tan to no. Lain au. Tui mani poro. Lain kroi. কা অরনর তেও তুই গো বাতি বাখা তিবাঙ্গি থাঙ্গা নর বরন তিনি সাউ তি মুঠু Tui manang ja song lai. Ini tu ya sai manang he theba Ngong ni tui tui ni tui sai manang. tabuk sarkar norok ni bagi toma khlai ke kahamong nai Hadiba. saplai rok phelai gamong nai song Ini watoi jaba supply khare di. Chungkok sai tongmani Shanti Bazar ba khaksani bisingo klainai Bir Chandra Mononi boga phablok ni bisingo khobjaknai Mansapha kamini tuini jungjalni koktoma phaji chung khanai neleno khwai hangkorni bisingo khobjaknai Asarambari Bidhan Sabha achok thaini borom ganang Montri Machang Mebar Kumar Jamatia Tiprasa Hamkhwrai bedek Montri te PDP bedek ni Montri ni Bobai thang a Bidhan Sabha achok thayo ba chawoi MLA chai thangmani a kamiu bahino Tiprasarok bisikbang mani simi tuini jungjal angoi tui sanai kol sanai supply sanai choba khaileimani thangnai haphango bo manliya o haphango bisikni kai thanga haipano Montri tabo phano thangi naiya Tulasikor blog ni bisingo khobjaknai Dina Kopra para tuisaka thang Tiprasa kabang ma kamini lukorokno lama bo hamia tui kaham bo manangya phirang kari kol kari supply kari tongma rokno mochang Montri borom ganang Montri no Waisaphanu thangai live ni second time dadak sidak tui hamia manangmani mangphli rokno nainani bagi kobok laikha amchaini lukurok narong mo toino je tabun rok tikhono phaimane o toinile narong nura nang na tukuna baide khok na kiba tam khai Nana bagai kogo. nana bai khogo ange o je tei khokmani nanarok philaur dai de dang Filter kere fil ahin saki kogo nungta. saki khoi nangota Kogo saki tari ba. ange non problem tongmani mo je mo tui to nugui tong wati wakhai na tei habui thana bahai apro bahai kin nang naro Maneng ya tong ta proka watin tirga sa maneng lagi wa. ange narok tabuk emne narok namani tamona kol kaisa suk ব্যবস্থা khai rikha ange ba belakhe chajak montana Sa ta pisa tu ciman ya kai au kol ngato. Ti ka maneng bola. Ga mo ko ha jari kuma ya wati fikan no. Ha bola ri kalango ti tore ti hamya kalango khasung ti maneng ya watin tirga sa maneng. ange narok je mo hagi nang tamon la koi bosro ka khana Agin hote na toi sinoro wa. agin hote na Sinoro gela ma tong sinoro porba ti mangsi. nang mo paran mo kita mo Sinu para mun dina ko para. nina ko pra kani ni mungkai Onita. mo tabun narok je tei khono phaimane mo tamno khene bagi tukuna bagi da na tei nina bagi da khono phai Na bagai khono phai. ange nongno jaga rogo tamon nong problem tong Ko ti rong bai kosto ta. Ti khogoi hadang ko chuk ti khogoi manang ko. nok le tam nang ba kol nango aba herok Rong nang ta. subidar Subida ni bagai na cha cha. ange tabuk to oro mo je tei mo je kwa ha mo je kwa tongmani mo tuino nor philro dai nang Fil dal se kre hinka. Fil da pai ni ya ka cha. man philra dai na direct no tei manang utana ange
মানে tabuk norok engkai kolok kai se sorgana hoite rok man ka engka babela ke chada gota hasam kusuba Jaga kota hasam kusuba. non o jaga wo emne je okuani tui ningmani khorok busuk tong koi poribar tong Poribar da. Sinar da. eh Ongko nok buri tongta. nok burai engkai tai abo nong moni hai je tila kusuk je tui kosto klai khogi nung tongnai rok abo hai rok khorok busuk tong na tai baki Khorok buri ko mo hapung tongba yuta. Wati norok mo tui no tam khaina bagi norok khok nungna bagi da na tukuna bagi khokta. nungna bai khokona Deli no wati dok sa phage khongna jaga tongba. Dili jari ngane. engkai Tara da bo tui bo thangya. Citara hamya hangka de engkai au go da phano tui ka ham phayata. engkai norok mo hai ke mane nung to mane koi bosor ka khana Balo khapa. Muti ka sineng ma tong hangka. nang kolor fe koda Buko kol bob sapaya bla sinyor bo. Bare ko kuarok sini se rifari. sinoro abo haje noro haje tui mukuani tui nungi tongnai o jaga o je tui nungi tongnai kuani hoite abo haire khorok bosor tongna Sinoro kuani je tui ning tongmai. Buche de ko sapalai rok man ba yo. Ngkoro kol lok man ba yo sinor ka kun sapaya ta. abo haite koi ta nok rok tongna abo haite khok nang jaga rok Sinoro je chong nai ma khai khorok ngko kwa khor tam le nugo. Iku hatungo khornoi hinga sinor khorsa. Balo kha. Mati kemang ning tong. engkai norok tabo kol kaisa rok man khang kai belekhen chaja uta Belai kha saja guta subi. Phiaba tula shikhok blog eba Asaram Bidhan Sabha achok theni kabangma loko adong rokno barja nalaimani hine kokmabo saiman jakha borokno barja nawe amchaini chaya chugya rokno nokuri rokno nogrinani tui rokno tui khandenani lama hamyano snamnani joto nangmani Hamkhwraini samung rokno mochang Montri no sasawit snamnani kogrphano tabo phano snamai ri manyangma bai wana laijak amchaini lukrok abagei atharmora hatai kuchu tongnai pholoka bari no khobui tola shikor blok bati moidan no khobui tisa khathangnai lukrok tabok nasinglai borom ganang mochang Tiprasa Hamkhwrai bedekni Montri amchaini MLA no Kuwani Asaram Bidhan Sabha amchaini chini koktoma thumai rohornai Rakesh de Bormani rohorda koktoma kok Tripura